Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп адырраҭара «Агәҭыха». Еснагь еиԥш уахагьы ҳара ҳарзааҭгылоит ажәлар ргәы иҭыхо, ргәы иҵхо азҵаарақәа. Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Адемографиатә проблема адунеи ауааԥсыра рхеиқәырхаразы иприоритеттәу зҵаароуп. Аҵарауаа ишазгәарҭо ала, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы адунеи зегьы аҟны адемографиатә ҩаӡара алаҟәра иалагеит. Изеиԥшроузеи иахьа ҳтәыла адемографиатә ҭагылазаашьа? Уи арбагақәа рыҽшԥаҽырыԥсахуеи? Адемографиа азҵаарақәа рыӡбаразы мҩақәас иалхтәуи? Абриоуп уахатәи ҳтема зызку. Астудиахь иааҳаԥхьеит Аԥсны арепатриациатә хеилак асоциалтә ҟәша аиҳабы Алиас Нанба, аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат, Аԥсуа ҭҵааратә институт аетнологиа аҟәша аусзуҩы Асҭанда Ҳашԥҳа, Аҟәатәи ахшара аиурҭа аҳақьым Лиана Ачԥҳа, гәыҳалалратә фонд «Кьараз» аԥҵаҩцәа иреиуоу апоетесса Гәында Сақаниаԥҳа. Ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, бзиала шәаабеит. Ааигәа Аԥсуа ҭҵааратә институт аконференциа аҟны иазааҭгылон ҳтәыла демографиатә ҭагылазаашьа. Еилкаауп ажәлар ԥхьаҟатәи рԥеиԥш адемографиа ишадҳәалоу. Иахьынӡаҳдыруа ала, аибашьра анеилга, агха смыхьуазар, 1996 шықәса рзы акәын Аԥсны адемографиа аҩаӡара аныҳаракӡаз. Убри аахыс илаҟәуа алаҟәра иалагеит. Аԥсны аҳәынҭқарратә статистикатә усбарҭаҟны иҳарҭаз адырраҭарақәа рыла, 2015 шықәса рзы ҳтәылаҿы иит 1287-ҩык, рыԥсҭазаара иалҵит 564-ҩык. 2016 шықәса рзы иит 1259-ҩык, рыԥсҭазаара иалҵит 585-ҩык. Ҵыԥх 2017 шықәса рзы иит 1247-ҩык аԥсуаа, уажә сара сызлацәажәо аԥсуаа роуп, рыԥсҭазаара иалҵит 524. Нас арҭ ахыԥхьаӡарақәа ишаҳдырбо ала, ииуа рхыԥхьаӡара еиҳа еиҳауп иԥсуа раасҭа. Асҭанда, иуҳәар алшома ари нас маҷк угәы шьҭызхуа факторуп ҳәа? Ҭабуп ажәа ахьсышәҭаз, урҭ иашоуп, хымԥада, астатистика иаажәгаз уахәаԥшуазар, ахыԥхьаӡарақәа угәы шьҭызхуа хыԥхьаӡарақәоуп. Аха аиаша ҳҳәозар, урҭ ахыԥхьаӡарақәа иашаӡам. Аира иашоуп ҳәа сара иазысыԥхьаӡоит. Избанзар, ахшара аиурҭаҿы аԥҳәыс даннеилакгьы, ахшара данлоулакгьы, абри ахәыҷы дышиз дзыршаҳаҭгоу ашәҟәы наламгакәа ахшара аиурҭа аҟынтәи доурышьҭӡом аԥҳәыс. Уи иашоуп аурҭ ишәҳәаз. Аха абри аԥсра маҷуп ҳәа ишәҳәо, уи сара агәра сызгаӡом, избанзар, ауаҩы данԥслакгьы, аҭаҳцәа роума, нас ԥыҭраамҭак анҵалакгьы, уи ԥыҭраамҭак акәӡам, хәымз иреиҳамкәа аҿҳәара рымоуп, аҭараҿы инеины ауаҩы дшыԥсыз ашәҟәы ианҵара. Урысшәа уҳәозар, запись акта о смерти. Убри аныҟарҵалакгьы ауп ауаҩы дыԥсит ҳәа адокумент изышьақәгылоу. Убри абжеиҳараҩык иҟарҵаӡом. Убри иҟазҵаз роуп убра шәара убарҭ ахыԥхьаӡарақәа ишәымоу. Убри азыҳәан ҳара ииашоу, ииашаму аилыргара даараӡа ицәгьоуп убарҭ ишәымоу. Сара исҳәарц исҭаху, сара абарҭ инеилсыргоз акандидат диссертациа ахьчара азыҳәан аҭараҿ стәаны аус анызуаз, даараӡа акыраамҭа аус рыдызулеит. Иаҳҳәар алшоит, атәым милаҭқәа абра Аԥсны еиланхоз зегь раасҭа, зегь ҳара ҳаасҭа, аԥсуаа ҳаасҭа, убри ашәҟәы ҟарҵоит, ҳара ҳауп иҟазымҵо. Ҳара ҳауп иацәхьаҵуа. Ҳара аԥсуаа ҳауп абри аҭараҿы инеины адокумент ззыҟамҵо. Егьырҭ амилаҭқәа зегьы иҟарҵоит. Убри азыҳәан шәара ишәымоу ахыԥхьаӡара аԥсуаа иаҳа ииит ҳәа ишәымоу, иизар ҟалоит. Аха аԥсраҿы уи ахыԥхьаӡарақәа иашаӡам. Ус анакәха, ари нас зынӡа иашамзар акәхап. Асҭанда, шәара акыр шықәса адемографиатә ҭагылазаашьа ҭышәҵаауан, нас аҵыхәтәантәи аҩышықәса еиҭа уи нап ашәыркит ари азҵаара. Нас иҳашәҳә, изеиԥшроузеи иахьа ҳтәыла адемографиатә ҭагылазаашьа? Хәыҷык арахь ашьҭахьҟала салагоит. Сара 2016 шықәсазы акандидат диссертациа сыхьчеит. Изызкыз абри ауааԥсыра рыҭҵаароуп. Ус хықәкыла аԥсуаа мацара акәымкәа, Аԥсны еиланхо амилаҭқәа зегьы иаҳа ирацәоу иалхны убырҭ рыҭҵаароуп. Уа сара еилсыргеит хацәеи ҳәсала еилыхны, нас шаҟаҩ иҩыз, шаҟаҩ ԥсыз, шаҟаҩы ҭаҳцәара иалалаз, шаҟаҩык иаламыз, убырҭ зегьы азҵаарақәа еилагӡаны сахахәаԥшыз, 93 шықәса инаркны 2010-нӡа аҭараҿы стәаны аматериалқәа еилыргара саҿын. Избаз, џьара-џьара угәы шьҭызхуа иҟоуп. Џьара-џьара зысҳәо, 96 шықәсазы аибашьра, ҳара ҳаибашьра аамышьҭахь абри демографический взрыв ҳазырҳәаз убри ҳаман. Убри аамышьҭахь ԥшьшьала-ԥшьшьала ҳхыԥхьаӡарақәа иара илаҟәхо иалагеит. Егьырҭ амилаҭқәагьы рызынтәгьы, ҳара ҳаԥсуаа мацара ҳакәӡам. Зегь рҿы илаҟәхо иалагеит. Нас 2008 шықәсазы иаҳа-иаҳа еизҳауа иалагаз убриоуп, аԥсуа ҭаҳцәараҿы иаҳа аилкаа ҟаҵара салагеит. Аԥсуа ҭаҳцәараҿы ҩыџьа хәыҷқәа ииоу, мамзар хҩык ииоу, мамзар ԥшьҩык ииоу. Хәыҷӡак еиӷьхо иалагеит. Ахԥатәи ахәыҷы диуа далагеит. Аха уи раԥхьаӡа ииз аԥҳәыс, раԥхьаӡа ахшара зауз лакәӡам, раԥхьатәи ахшара ируқәа иаҳа имаҷуп. Аҩбатәи, ахԥатәи ахшара иуроуп убри иаҳа еизҳауа, актәи ахшара иурақәа даараӡа имаҷуп. Нас ахшара иура аԥҳәыс лышықәс гәаҳҭозаргьы, абри 2000 шықәсанӡа иаҳа 25 шықәсанӡа иҟан ахшара иура, актәи ахшара иурақәа. Нас ихазгәасҭаз, иаҳа 25 шықәса нахыс лоуп аԥҳәыс ахшара иура шҟа иаҳа нас, избанзар, аҭаҳцәара иалалеит, аҭаҳцәара аԥырҵеит, убасоуп аихшарақәа хцаз, ахшара иура хшалагаз. Ари 2006 шықәсазы сара, ҳара ҳаинститут, аԥсуа институт, аҭҵааратә институти Москватәи аинститути ҳаиҿцааны ақыҭақәа еиҭаҳҵаауан. Убас хԥа-ԥшьба ақыҭақәа хҭаҳҵаауаз, уасҟангьы иаҳбаз аҭагылазаашьа даараӡа ибааԥсын. Аха шьҭа 10 шықәса анҵы аамышьҭахь сара схатә гәаԥхарала убас агәаҳәара сыман, 2016 шықәсазы абарҭ ақыҭақәа дырҩегьых срылсит. 10 шықәса ныбжьыс нахыс адинамика гәасҭоит ҳәа сахьнеиз, 2006 шықәсазы даараӡа исгәамԥхазар аҭагылазаашьа, 2016 шықәсазы зынӡак сеицәахеит аҭагылазаашьа. Аҳәса аазымгаци хаҵа имцаци аҳәсақәа даараӡа ирацәахеит. Қыҭак аҿы иаҳҳәап, 60-ҩык ыҟазгьы зегь неилаҵаны, аҳәсеи ахацәеи, уажәы, 2016 шықәсазы, 120-ҩык рҟынӡа қыҭак аҿы еиҳахеит. Ахшариурагьы убас, анкьа иаҳҳәап, ақыҭа рҿоума, иара ақалақь аҿоума, хҩык инареиҳаны, иара ԥшьҩык инареиҳаны ахшара иуԥыломзи, уажәы ақыҭақәа рҿы уи аҩыза убаӡом, абри иаҳҳәозар, городская мода ахьӡуп иара абри адемографиа аганахьала иуҳәозар, ҩыџьа хшара рымоуп, убырҭ рхы рааӡоит, рхы-рыԥсы рықәырҵоит. Ари хҩык-ԥшьҩык хрымоу, сара излазгәасҭаз ала, дара абри аҭагылазаашьа злаҭысҵаауа похозяйственная книга ахьӡуп ашәҟәы, уи дара ашәҟәы ақыҭа апаспорт ауп, убра зегь ануп. Нас иара ақыҭа аиҳабацәа, ақыҭа, убра аусҳәарҭаҿы аус зуа схы иалархәны сақыҭа абри ашәҟәы сахахәаԥшыз, ахԥатәи аԥшьбатәи ахәыҷы дыхиз, аԥхьатәи ахәыҷқәа ӡӷабцәоуп. Абри аҷкәын диаанӡа, аҵәҩаншьап диаанӡа ахшара роуит аҳәсақәа ақыҭараҿы инхо, абри рыҵәҩаншьап диаанӡа. Рыҵәҩаншьап диит, уаҳа хшара ыҟаӡам. Изхысҳәаауа, процентк еиҳаӡам абри хәҩык инареиҳаны ахәыҷқәа змоу ақыҭараҿы. Даараӡа ицәгьоуп аҭагылазаашьа. Нас иахышәҳәаауеи, аҭагылазаашьа хьанҭоуп? Даара ихьанҭоуп, аҭагылазаашьа хьанҭоуп. Ус анакәха, нас, ари азҵаара ҳасасцәа зегьы ишәызкуп, иарбан мзызқәоу абранӡа ҳназгаз, абри абас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа хьанҭа аҟынӡа ҳназгаз, ауааԥсыра рсоциалтә ҭагылазаашьа хьысҳауа аума изыхҟьо, мамзаргьы аҭаацәаратә институт аҳаҭыр ахьылаҟәыз аума изыхҟьо, аҳәса ргәабзиара иахҟьоума, мамзаргьы асоциалтә политика хьысҳаума? Гәында, ари азҵаара аҭак ҟабҵар сҭахын, нас, Лиана Гьаргь-иԥҳа, шәаргьы. Иашоуп, еиқәышәыԥхьаӡаз амзызқәа, иҳараӡакгьы, даараӡа, рызегьы абра ихадароуп ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, зегь раԥхьаӡа иргылан ҳсоциалтә ҭагылазаашьа иахҟьоит иахьа ҳмаҷра. Уи аибашьрагьы ахҟьеит зегь раԥхьаӡа иргыланы, избанзар ахшара зураны иҟаз, иираны иҟаз, имиз, абри зегьы-зегьы иахьа абни адемографиатә катастрофаҿ ҳаазгаз аԥхьатәи амзызқәа ируакуп ҳаибашьра. Аҩбатәи ачымазарақәа, аибашьра анаҩсан ареабилитациа змоуз ахәыҷқәа, аҳәса, ахацәа, дара аԥсихологиатә ҭагылазаашьа, рсоциалтә ҭагылазаашьа, аԥсихологиа зысҳәаз, аибашьра ашьҭахь ирацәаҩуп хәыҷык абри зҭыԥ ззымԥшааз ахацәа, аҳәса аарымго иқәхаз, иара убас аҳәсагьы, ичмазаҩхаз рацәаҩны иҳамоуп, зыԥсихика иазхымгаз аҭагылазаашьа иҟаз. Уи инамаданы, иашоуп, ҳсоциалтә ҭагылазаашьа, иҟалап, сара маҷк иахьцәаны самхацәажәаргьы сҭахӡам, аха иахьа ҳқыҭақәа рҭагылазаашьа убраанӡа иуадаҩуп. Сгәы зсыхьуа, иҟалап, инагӡаны, иҵауланы, уи зылшо, ариашара, уи зылшо знапаҿы иҟоу цқьа ирзымдыруазар. Избанзар, хыхьла акәымкәан, аҩныҵҟа иҟоу аҭагылазаашьа здыруа зҟазҵаз, ҳара иаԥаҳҵаз агәыҳалалратә фонд «Кьараз» 2015 шықәса раахыс иаԥҵоу, иҭабуп ҳәа расҳәоит урҭ аиҿкааҩцәа, раԥхьаӡа Наталиа Милованова днаргыланы, Кама Кәыҵниа лоума, Кама Гопиа, иара убас Аргәын Кадыр, абарҭ аҷкәынцәа зегьы рыцхыраарала абри агәыҳалалратә фонд «Кьараз» еиҿаҳкааит. Убри иаҳнарбаз, иснаҭаз аԥышәала, иахьа ҳсоциалтә ҭагылазаашьа ахықәаҿ инеины иҟоуп ҳәа уҳәартә иҟоуп. Избанзар, абри социалтә уадаҩрақәа змаз, иаҳҳәап, ҩышықәса, хышықәса раԥхьа, сара сгәы иаанагон, нас, иаҳа имаҷхоит ҳәа. Иаҳа-иаҳа иацымлозар иагымхаӡеит. Ахәыҷы чмазаҩцәа рацәаҩны иҟоуп, ацхыраара рыҭара аҭаацәа изылымшо рацәаҩны иҟоуп, ақыҭақәа рҿы еиҳарак. Ичмазаҩу рнаҩсангьы, иара зныҟәгара даара иуадаҩу, иаҳҳәап, хәҩык, бжьҩык, ааҩык аҭаацәа ахьыҟоу, нас иеилыҵыз рсоциалтә ҭагылазаашьа иахҟьаны, апроблемақәа ззымыӡбо аҭаацәарақәа изашьқәымгылаз рацәахеит. Уи иахҟьаны ахәыҷқәа даараӡа ирныԥшуеит анапыдара, амчымхара, арыцҳара. Насгьы абас иуааӡоу хәыҷы уаҵәы иԥеиԥш шԥаҟало? Згәы ҭаҷаҷан иуааӡаз игәаҭыгара даараӡа иуадаҩуп. Уи еиҳараӡак иубоит ашколқәа рҿы ҳахьнеиуагьы. Сгәы иаанагоит, асоциалтә проектқәа иҵегьы ус адырмулар ҳаиҳабыра, иҵегьы асоциалтә цхыраара ҟазҵо аусқәа анаҳзеиҿымкаа, ҳқыҭақәа ҳалԥсаар алшоит. Ара зегьы еимадоуп, ишәымбо, нас, хыхь еиқәысыԥхьаӡаз амзызқәа рнаҩсангьы хықәкыла шәара шәҳақьымуп, Лиана Гьаргь-иԥҳа, ишәҳәар сҭахын, ҳаамҭазтәи аҳәса ррепродуктивтә гәабзиара хәшьарас иашәҭо ишԥаҟоу? Гәында илҳәаз зегьы срықәшаҳаҭуп. Амала сара даҽакы ацысҵар сҭахуп. Нас, ахшара аиура аибашьра ашьҭахь инаркны ауаа рнастроениагь даҽакын, ргәалаҟазаара даҽакын. Анхара рҭахын, аҿиара рҭахын. Ирбон уаҵәтәи Аԥсны еиҳа иӷьацаны ишыҟалоз. Убри аҟынтә ахәыҷқәа роур цқьа рҭахын. Убри аҟынтәоуп 1995 шықәсазы зегь реиҳа изыҟаз аира, ахәыҷы иира. Ашьҭахь ишцоз ала, арҭ аҿар ишьҭыҵыз аибашьра ашьҭахь ргәабзиара даара ихьанҭахеит. Ну да. Ареабилитациа рмоуит рыԥсихологиа азыҳәан. Дара ргәабзиара, нас, ахшара аиура аганахьала аҳәса ргәабзиара цәгьахеит. Ари шьҭызхуазгьы уиаҟара дҟамлеит. Зегь реиҳа ихаданы иҟоу аҭаацәара рышьақәыргылара. Уи ҟамлеит. Сара сгәаанагарала, ахацәа шәоит, ахацәа аусурҭа рымаӡам. Ирылымшеит рхы џьара адкылара. Ирылымшеит абри иааиз аамҭа аӷьацаҳәа аԥылара. Убри аҟынтә урҭ макьана рҽеизыргаанӡа, 50 шықәса рхыҵра убысҟан убри аамҭа азыҳәан, уажәшьҭа ԥҳәыс даазгартә сыҟоуп аниҳәалак, иааргода, уигьы аӡә длыхшоит. Уаҳа лылшаӡом. Убри аҟынтә ахшара иура нҵәеит. Иҟаӡам. Нас амзызқәа зегьы ирхадоу асоциалтә ҭагылазаашьа ахьхьысҳауа ауп. Ааи, зегь раԥхьаӡа. Зегь раԥхьаӡа иргылан, иара убас, иара амедицинатә маҵзурагьы, нас ахәқәа зегьы ирылшом, урҭ зегьы еидҳәалоуп, нас ҳтәылаҿын хәыда-ԥсада иҟоуп амедицина ҳәа ус ауп ишырҳәо, аха нас ижәдыруеит аԥсҭазаараҿын зынӡа усшәа ишыҟам. Убри зегь реиҳа еиҵаны иҟоуп ҳәа сара сгәы иаанагоит. амедицина хәшьада, нас азныҟәара. Уи акәӡам хьаас иҟоу. Хьаас иҟоу аҳәынҭқарра иазхәыцроуп аҿар русурҭа аԥшаара. Ани ацхыраара знык, ҩынтә, хынтә урыцхрааит ҳәа, ари ала аҭаацәа узныҟәгаӡом, ахәыҷқәа узааӡаӡом. Уи зныкоуп. Уи зныкоуп. Зныктәи цхыраароуп, хымԥада. Ауаҩы имазароуп аусурҭа, иара дныҟәызго, иҭаацәа ныҟәызго, иаԥхьаҟагьы даҿиар иҭаххартә еиԥш. Ацхырааратәы анаҩс ҳазааҭгылар сҭахуп. Асҭанда, шәара иҭышәҵаауан ари аус, кыр ацышәҵар шәҭахума? Нас иаҳҳәеит, зегьы ирхадоу асоциалтә ҭагылазаашьоуп ҳәа. Ирҳәаз иҵегьы хасырҭәаар исҭаху убриоуп, саргьы ақыҭақәа хҭысҵаауаз избан абасҟара, нас аԥҳәыс лтәы хазуп, лхаҵа лымцарагьы, ахацәа ҳаҳәса заарымго ҳәа сынҵааз убас сарҳәон. Ҳзланыҟәаҳгои? Ҳҭаҳцәа зланыҟәаҳгои рҳәеит. Уи азыҳәан ҳара ԥшьшьала ҳҭаҳцәеи ҳареи ҳаицынхоит, са схала схы ныҟәызгаратәы сыҟоуп, иҳәеит ахаҵа. Сҭаҳцәа сызныҟәгаӡом, иҳәеит. Избанзар, уи ачара ҳуроуп, уи нас лҭаҳцәа ҳашьҭроуп, абри ҳаԥсуа кәамаҵамарақәа хәыҷык иацәшәо иалагеит. Уи аамышьҭахь ахшарагьы ҳанҳаулагьы ахәыҷы ишьапы иқәыргылара, убри зегьы маҷ аҭахума? Убри азыҳәан убриоуп ирҳәо рызынтәгьы ҳхы ҳазныҟәгаӡом. Абра ҳалацәажәон ирацәаны ақыҭақәа рҿы Кьараз аҭагылазаашьа игәанаҭаз атәы шәҳәоит шәара, нас иҭышәҵаақәаз ртәы шәҳәоит, сара, нас, сиит Арасаӡыхь ақыҭан. Арасаӡыхь ақыҭа абри ашьхақәа зегьы ршьапаҿы иаҳа ирзааигәоу иҳәартә еиԥш иҟоуп. Қыҭа ԥшӡоуп, қыҭа бзиоуп, аԥсуаа нхоит, иԥсуаауп зегьы инхо, аха уажәы ақыҭа Арасаӡыхь ала ҳахәаԥшны Аԥснытәи аҭагылазаашьа гәаҳҭозар, хәыҷык еиԥшӡахаӡом, избанзар, иахьа сара сгәылацәа, сара иахьа нас Аҟәа сынхоит, Аҟәа аус зуеит, аха сани саби уа иоуп, сгәылацәа уа иоуп, сҩызцәа, сашьцәа. Излагәасҭо ала, уаҩы иахьа ахшара аиура рмаҷхара, уи амедицинатә мзызқәа ирыԥхьаӡам, аҭагылазаашьа иума, иумам акәӡам, зегь раԥхьа игылоу ауаҩы ихы дахәароуп зегь рҿы, зегь рҿы аус иуроуп, ахшара сара Ишәасҳәоит, сгәылацәа хҩык еиҵаны хшара змоу аӡәгьы даҟаӡам. Ибзиоуп, ибзиоуп, избанзар, дасу, нас ауаҩы аԥхьа абри аԥсҭазаара ашьаҿақәа анаиаҵәа еиликаароуп иара иԥсҭазаараҿы ииҭаху. Сара абри сҭахуп, сара абри сҭахуп, сара абри сҭахуп. Нас ишәҳәоит ара ахацәа рымч маҷхеит ҳәа. Ахацәа рымч змаҷхаз, ахацәа рымч маҷымхаӡеит, аҳәса аԥхьагылара рҭаххеит. Ну, аиеи, ус иаалеит, избанзар, иахьа иҟоуп аҭаацәарақәа, нас аҷкәыни аӡӷаби аҭаацәеи аԥырҵеит, аха нас ахшара аӡә дин уа иаанкылеит, изынкылеи, нас ҳаргьы аҩызцәа ҳамоуп, ҳҵаауеит, иҟалеи, аӡәы, ҩыџьа, хҩык ирзааӡоит, аха аҳәсагьы аӡәы акариера дашьҭалеит, аӡәы аҵарадырра дашьҭалеит, аӡәы, нас, аҽаџьара лхы лырхеит, убри зегьы ари, насгьы зегь реиҳа иреицәоу ҳара ҳзыҳәан, урысшәала уҳәозар, бич ҳәа иҟоу аиҵашьыцреи аицлабреи ауп. Сара иахьа схәыҷы ашкол ахь данцо, хәыҷык имаҭәақәа ҽеимзар, егьырҭ ахәыҷқәа ихыччо џьысшьоит. Уи иааӡам уҩыза ицәгьоу апроблемақәа, аха нас ауаҩы ҳара аӡәгьы иҳаиҳәаӡом, абас ауп ишоу, абас ауп ишоу. Аибашьра ашьҭахь ахацәа рами аибашьра иааз ҳашәцәа ҳадгылеит, ҳашәцәа ҳәа нас усҟан схәыҷын, аха аиҳабацәа. Уи ашьҭахьгьы аҳәса рыцхыраара алоуп, аҳәаа анаркыз, зегь цаны ианаауаз, аха аҳәса раамҭа ушьҭа инҵәеит, ушьҭа аҳәса раамҭа ахәыҷқәа рааӡарахь ииасыроуп. Ну, сара убыс сгәы иаанагоит. Конкуренциа арагь ицәырҵит. Аиеи, аха ахацәа иахьа нас аӡәы, нас, хәыҷык иаҳа ихәыҷрахьы дынхеит, хәыҷык аӡәы амҩахь дынхеит, хәыҷык иҭаацәа рышәшьыра дыҵанакит. Ну, иаҳзеилымкааӡеит. Аҳәса иаҳа акариера аҟаҵара иашьҭалеит, Аиеи, нас аҽакы абра азин сышәҭозар исҳәоит, нас, ахшара аиура, нас иахьа ус ҳҳәоит, ахшара аиура мариоуп ҳәа, ахшара аиура, нас, ԥсабарала имариоуп, аха ахәыҷы иахьа аҳәса жәымзы абольницаҿ, ахәышәтәырҭаҿ днеироуп, уа аӡә длыхәаԥшыроуп, уа хәшәык аалхәароуп, уа ачаџьара дрышьҭыроуп, абри зегьы капеи-капеила ианеизалак, нас итәаны ихәыцит, уара 100 000 мааҭ, ну, ахԥатәи ахшара дсоур, исоуеит рҳәоит, аха уи 100 000 мааҭ сызхаӡом. Ну, иазхаӡом, аӡәгьы шәгәы иалымсын, ахәышәтәырҭаҿ узуароума, ачаџьароума, ну, иалӡом. Убри азыҳәан ауаҩы Зехьынџьара ацхыраара ицатәуп, аԥхьатәи ашьаҿа инаркны аҵыхәтәаны иҟанӡа ахәыҷы амни, ахәышәтәра ҭыганы аҩны данноугогьы, убригьы нас шәаҳа ишаҳҳәо еиԥш, ари ачара аусқәа, ну, уи мариоуп, ачара 100-ҩык аауеит, 700-ҩык аауеит ҳәа зегьы аԥара ршәоит, аха ахаршә рымшәо, убри ала иҭибагоит, аха. Алиас, саҭамыз, ишәҳәаз иацысҵарц исҭаху, нас, аҳәса ҿарацәа ҿыц ахшара заус санрыҿцәажәоз, нас, зегь ракәымзаргьы ирацәаҩхеит иазгәазҭоз, иаҳҳәап, абри аҳәса рконсультациа ҳәа иҟоу аӷәқәа цәгьоуп, иҳалшом ҳәа. Ус анакәха, абри зегь иаҳҳәо ахь ҳааит. Социалтә ҭагылазаашьа ахьысҳау зегь ахароу, мамзаргьы ахәқәагь ҳаракцәахоу, абаланс еиԥҟьоу, убри ишәҳәои абри аганахьала? Ишыжәдыруа еиԥш, уажәы изаҳӡари? Уахь, нас агәабзиарагьы баша узахылаԥшӡом. Иара ауаҩ иҟынтәи, аҳәса рҟынтәи. Иашоуп. Агәабзиара ахьчара азыҳәан убригьы аԥара аҭахуп. Баша мала ҳәа аӡәгьы џьаргьы акагьы узыҟаиҵаӡом. Араҵәҟьа мацара акәым, адунеи зехьынџьара. Убри аҟынтәи ишьақәгылоуп, иарбанзаалак ирацәаны, нас ацхыраара аҳәынҭқарра аҟынтәи иоума, асертификатқәа роума, аполисқәа роума, зехьынџьара уи алоуп ауаҩы игәабзиара дшахылаԥшуа. Акагьы аныҟамла, анигьы аныҟамла, аригьы аныҟамла, ауаҩы иџьыба иҭыхны ишәароуп. Ишәароуп. Аиаша шәасҳәап, нас ауаҩы имамзар, иумам азыҳәан аӡәгьы адәны уиҭаӡом, авба уиҭаӡом, уеизгьы духылаԥшуеит, уеизгьы нап удикылоит. Сара сгәаанагарала, 25, 26 шықәса ҵуеит аус зуеижьҭеи. Аԥара сымаӡам, бсыцхраа ҳәа инеиз, еиҳагьы ацхыраара исҭоит. Уи аҳақьым иҭакԥхықәроуп, хымԥада. Уи аҳақьым иҭакԥхықәроуп, уи иуалуп. Ҳаиҿцәажәара ҳаналагоз, ахыԥхьаӡарақәа срылацәажәеит, Лиана Гьаргь-иԥҳа, шәара ишәҳәои, ахшараиурҭатә ҩнаҿы уажәы иаҳҳәап, аҵыхәтәантәи аамҭа ҳгозар, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа ҳгозар, аира-рбагақәа ирыцлама, ирыгхама, ҵыԥх шаҟа иҵыԥхцәа? Амедицинатә, нас, арбагақәа урыхәаԥшуазар, есышықәса еиӷьхоит. Ахшараиура. Ахшараиура. Ирацәахоит акәӡам. Анападкылара. Анападкылара. Ааи. Азанааҭ адырра. Еиҳа-еиҳа еиӷьхоит. Избанзар, аҳақьымцәа ирыцлоит. Уажәы аҳақьымцәа, аҿарацәа, зегьы аҵара рҭахуп, зегьы аҵара иашьҭоуп. Аппаратура аганахьала хар ҳамамкәан ҳаиқәшәоуп. Ҵыԥхтәи ашықәс азыҳәан ҳара фҩык ахәыҷқәа ҳрыцхрааит, кьылак аҟара иҟам, кьылак иҟамыз. Кьылаки 2 кьылакынӡа 15-ҩык ахәыҷқәа рыԥсы ҭаҳҵеит. Ари даара показатель бзиақәоуп. Егьирахь уҳәозар, нас, аҳәса ргәабзиара. Ну, агәабзиара зехьынџьара ицәгьоуп уажәы. Зехьынџьара еиҳа еицәахеит ауаҩы игәабзиара. Ҳара ҳҿы мацара акәӡам. Ари аекологиа иазҳәома, ари иаҳфо афатә иазҳәома, ҳаздырӡом ҳара цқьа. Аха убырҭ зегьы еизганы урыхәаԥшуазар, агәабзиара даара иҷыдоуп. Ус арбагақәа есышықәса ииуа шәара шәыхшараиурҭатә ҩнаҟны, нас, ииашоуп, Шәача ицо, Адлер ицо, Урыстәыла ицо рацәаҩуп, аха ирыцлоу, мамзар ишыҟац иаанхо ирыгхоу? Нас уажәы адемографиатә кризис. Ҳара ҳҿы ииуа еиҳа имаҷхеит ҵыԥхцәа аҵкыс. Аха ҳара ҳгәаанагарала абанҭ наҟ ицақәаз арахь иҳаузҭгьы, уи убриаҟарагь ҟалон, уи иацымлаӡеит. Ҳәарада. Аха уи аҟарагьы агымхаӡеит. Ус зыԥсҭазаара иалҵуа ахәыҷқәа, аԥшқацәа ыҟоума? Хшараиурҭак адунеи аҿы иҟаӡам, зыԥсҭазаара иалҵуа дыҟаӡамкәан. Ҳара ҳҿгьы дыҟоуп, ҳәарада. Аха есышықәса еиҳа-еиҳа имаҷхоит. Еиҳа-еиҳа имаҷхоит. Даҽа зҵааракгьы шәара шәахь ихоуп, нас егьырҭгьы ҳасасцәа аҭак ҟашәҵар сҭахуп абри азҵаара. Адепутатцәа ирыдыркылаз азакәан аԥҳәыс лрыбгаразы. Абри азин ахьаԥырхыз аира ианыԥшма, иаҳа иацлама аира, уи азакәан азы рзыбжьы зҭиуаз адепутатцәа ишырҳәаз еиԥш, ишәҳәои? Уи даара, даара ҳалацәажәахьеит абри аҳақьымцәа зегьы ҳаизаны. Иара абри ауаҩытәыҩса игәанахьала уахәаԥшуазар, ибзиоуп, изакәан бзиоуп. Иираны иҟоу ахәыҷы дироуп. Абри адоуҳала уазхәыцуазар. Доуҳала иираны иҟоу ахәыҷы дироуп. Дара, ҳара аҳақьымцәа уҳазҵаауазар, ҳа ҳзыҳәан даара ибзиоуп. Уахынла еиҳа иҭынчны уԥсы ушьоит. Баша-маша абни аԥыргара иҟауҵо, ус баша иҟауҵо џьушьозар ҟалап, аха мап. Зегь ҳгәы ҳнархьуеит уи. Егьирахь азакәан аԥҵара азыҳәан иаарласны ирыдыркылеит ҳәа сгәы иаанагоит. Цқьа аус адырмулаӡеит. Аус иахәама? Ирацәаҩхама иаҳа? Аус иахәама? Ну, сара сгәанала, макьана иаҳбаӡом уи иахәо, иамыхәо. Избанзар, ахыԥхьаӡара, аира ахыԥхьаӡара иаҳа иацымлаӡеит. Егьирахь, ҳара излаҳдыруала, ирацәаны ауаа цоит наҟ Шәача. Усгьы Шәача ҳәа ак ҟалан. Уа амҩа иқәуп. Ицо иаауа. Ҳазыхынҳәып еиҭа абни азакәан, саҭамыз, амедицинатә рбагақәа рыла аԥыргара анаҭаху. Аха закәанла иҟалом, убри шәа Даара, даараӡа убри ҳара ҳзыҳәан даара гәаҟроуп. Избанзар, убри азыҳәаноуп изысҳәаз, иццакцәаны иҟарҵеит ҳәа. Иҳаламцәажәаӡеит, иаҳмазҵааӡеит. Зехьынџьара уахәаԥшуазар, арбагақәа ҟалароуп, амедицинатә, асоциалтә, даҽакала. Избанзар, зегьы акагьы џьаргьы ак ҟалаӡом уҳәар, уи ииашаӡам, уи бзиаӡам. Иҟалахьоума? Иҟоуп ахәыҷы, ну, уанлыхәаԥшыша, иҟоуп абри амедицинатә рбагақәа, ну, ианыҟаҵатәу арԥгара, ианыҟаҵатәу, ан лзыҳәан ианеицәоу, лгәабзиара ианаԥырхагоу, лыԥсҭазаара далҵыр ҟалоит убри ала. Мап, ҳара иҳамоуп азакәан, иҟалаӡом. Ҳаргьы Аминздрави иареи убра ишеикәшо. Нас иҟалахьоума убри азакәан рыдыркылеижьҭеи, аԥҳәыс, ма ԥсыҭбара, ма лгәабзиара даара ашәарҭа ианҭагыло убри иахҟьаны? Ишԥаҟамлац? Иҟалахьеит. Иҟалахьеит. Ԥшьынтә операциа зыҟарҵахьаз аԥҳәыс даара илзыцәгьан ахәыҷы иныҟәгара. Даараӡа. Лгәабзиара азыҳәан даара ихьанҭан. Илҭахын аҽырԥгара, илылшомызт. Аха мап анаҳҳәа, инлыжьит. Аха аҵыхәанӡа илзымҩаԥымгаӡеит. Убри аоперациа лзыҟаҳҵеит, даара лара лзыҳәан даҳцәыԥсырц хәыҷык лыгхеит. Аха деиқәҳархеит. Урҭ рҩызцәа шаҟа, аҳәса убригьы наҟ. Зегь Шәача изцом, зегьы Москва изцом уи азыҳәан. Ҳәарада, ҳәарада. Амала, нас, иҟагәышьоуп ани уахь изымцогьы, убри иамырганы иаанхогьы, уигьы бзиами? Аӡәы иԥсы ҭаны дынхаргьы бзиоуп ҳара ҳзыҳәан. Аха ашәарҭара иацугьы еилкаауп. Даараӡа ирацәоуп ашәарҭара иацу. Уи сара сгәаанагарала аус адырулап ҳәа сыҟоуп иҵегь. Гәында, шәара иахышәҳәаауеи абри ҳазлацәажәо азакәан? Сара Убригьы адемографиа иадҳәалоуп. Иахәоит рҳәан, ирыдыркылеит. Сара Ҳәарада. Сгәаанагарала уи адемографиа иахьахәо уамак избаӡом. Ауаҩы иҭахымкәа адунеи ақәҵара, ахәыҷы адунеи дықәлартә, ан гәаҳәара лымамкәа, аб агәаҳәара имамкәа, аҭаацәа ирҭахымкәа ииуа, илахьынҵа ишыҟалогьы анцәа итәуп. Убри аҟынтә, ауаҩы иара ихаҭа иалихыроуп, алыхра иаҳҭароуп. Нас гәнаҳа ҟазымҵац уаҩы дмаҷзар акәхап адунеи аҿы, аха уи агәнаҳа досу иара анцәа иҿаԥхьа аҭак ҟаиҵозар акәхап, уи иара иӡбароуп, алыхра иара иаҳҭароуп. Убри аҟынтә, абри азакәан иазхәыцны, арҽеирақәа хымԥада иалагалатәуп, ус аҟаҵара, ус аԥҳәыс лызныҟәара иашаӡам ҳәа исыԥхьаӡоит. Гәында, уажәтәи аамҭазы убриаҟара ахәшәқәа, убриаҟара возможностьқәа ыҟоуп, убри уақәымшәартә. Ҭагылазаашьа. Уа аԥара рацәа аҭахӡам. Аԥҳәыс хәыҷык лдырра еиҳа ибзиазароуп. Илдыруазароуп ахшара абыржәы илҭаху, планировка аҭахуп. Саргьы иацысҵар исҭаху убриоуп. Уи аԥхьаҟа хәыҷык исҳәарц исҭаху, Асҭанда, бара ибҳәеит абри аҳәса рконсультациа шҟа. Саргьы хҩык ахәыҷқәа срануп. Рыхынтәгьы ран, нас изҳәашьак алашәақәа ҟаларгьы, савымсӡеит. Аԥҳәыс илыхәҭоу, ишлыхәҭоу еиԥш снеиуан. Аиаша шәасҳәап, аиеи, Лиана Гьаргь-иԥҳа ишылҳәаз, мала ҳаӡәымзак аӡәгьы анализқәа аӡәгьы иҟаиҵаӡом. Рызынгьы иахәҭоу шыхәҭоу аԥара сшәон, уи иашоуп, сыԥшәма аус иуоит, нас, гьы сызҳәом, иахәҭоу сиҭон аԥара, аха егьырҭ ҳазнеиӡом аҳәсақәа шырҳәо еиԥш, аԥара ҳамам ҳәа. Иашоуп, аԥара рымаӡам. Аха зысҳәо убриоуп, ачара шҟа дымцои убри аԥҳәыс? Шаҟа харџь ҟаҳҵо ҳамдыруеи, аԥсхәырхьы ҳамцои, иауеи, ҽнак пчарак бжьаужьыр иҟало, уҭаца лоума, мамзар уԥшәма ԥҳәыс лоума, аҳәса рконсультациаҿы днеины лгәабзиара гәалҭар, ахәыҷы игәабзиара гәалҭар, иамуеи? Иаҭахыми аныҟәара? Сара убра сақәшаҳаҭӡам ианырҳәо, аԥара ҳамаӡам ҳәа. Шәиашоуп. Убра сақәшаҳаҭӡам. Саҭамыз, Асҭанда, абра Лиана Гьаргь-иԥҳа илҳәон данцәажәоз, аҳәса рдыррақәа иҵегьы иҳаракызар ҳәа. Уигьы иахҟьоит, аха измақәаҵәҟьамгьы ыҟами, иаҳдыруеит. Уа зегьы ыҟоуп, анигьы ыҟоуп, издыруеит, аиеи, аха убарҭ измақәаҵәҟьамгьы ианаҳҳәо, аԥсхәрахьы данцо, аиаша шәымдыруа, 3000 мааҭ еиҵаны ахарџь ҟалҵаӡом. Зны илшәап, зны илымшәап, Лиана Гьаргь-иԥҳа ишылҳәаз еиԥш, аԥара сымаӡам лҳәар, аӡәымзак аӡәгьы дишьӡом. Саргьы уа снеихьеит, сааихьеит, издыруеит, избеит, исаҳаит. Егьи азакәан аганахьала ижәҳәаз, макьана саргьы ихҳахәо, џьарак ибзиазар ҟалап, ишышәҳәаз еиԥш, ахшара иаҳа еиҳахап, аха ахәҭаҷқәа, са смедикым, аха ахәҭаҷқәа са схала ус логикала сахәыц, издыруеит, ахәҭаҷқәа даараӡа ирацәаны иалагалатәуп. Алиас, шәара иазхәыцтәуп, усоуп сара сгәы ишаанаго. Сара, нас, сгәаанагарала, нас, аҳәса уи аҟара иргәамԥхар ауеит, са сгәаанагара, аха анцәа, нас, ахшара дадуаҭәеишьа, ахшара дироуп, нас, уи ҳара аӡәгьы азин ҳамаӡам, уажәы 50 шықәса зхыҵуа ҳаихсны ҳаишьыр, даҳшьыр, 20 шықәса зхыҵуа ҳаихсны ҳахшьыр, мана имиц ахәыҷы даҳшьыр, нас, шәара иаҳа ибзианы ижәдыруеит, ауаҩы дуаҩуп, дуаҩԥсуп, уи, нас, Аха аԥҳәыс лыԥсҭазаара ашәарҭа иҭагылазаргьы дироума, шәгәанала? Мамоу, аԥҳәыс лыԥсҭазаара ашәарҭа иҭагылазар, уи ҽа зҵаароуп, аха иаами, нас, исылшаӡом, мана ахәышәтәырҭаҿ снеиӡом, мана сара сгәаанагарала абри, нас, иаҳҳәап, ахәыҷы дыбжамҽабны диргьы амуеи, нас, ус анцәа, ус уи ԥышәароуп ауаа ҳзыҳәан, зегьы ҳзыҳәан ԥышәароуп. Аха убри ашьҭахь, иаҳҳәап, аҳәынҭқарра абри азакәан анрыдыркыло, ахшара аԥыргара ҟалаӡом ҳәа. Уи ашьҭахьгьы азакәан ашьҭахь инеиуа азакәан ҟалазгьы абас ибжамҽабны иуа ахәыҷы иааӡарҭа дахьрыдыркыло, аҭаацәа дрыджьылан мацара акәымкәа, нас, аҳәынҭқарра ахахьы иганы абри ҟанаҵозгьы усҟан, нас, иаҳҳәар ауан, акгьы шәымҳәан, убыс ибзиоуп ҳәа, нас, иашоуп, сара хәыҷык, нас, асовет аамҭа хәыҷык саҵанакит убрахь, нас, убыс иҟалон, ажәытәан ақыҭаҿы аҳәса, нас, ахшара аиура иацәшәаӡомызт. Сара санду, Арасаӡыхьтәи Гәдоуҭатәигьы ааҩык ахшара рааӡеит. Аха жәытәаны Асҭанда иҭылҵаауан уи атема, агәабзиара даҽакын. Агәабзиара даҽакӡамызт. Аҭоурыхтәи аамҭала уахәаԥшуазар, 50 шықәса уи секундак ауп иаанаго, акагьы аанагаӡом. Иахьа хәыҷык ҳаашьара, ҳшәара иахҟьаны ари агәабзиарахь иҳашьҭыр ауеит, аха са сгәаанагароуп уи. Агәабзиара ԥсыжьзаргьы, аҳа, нас ааҩык ахшара ан илзааӡозгьы, хҩык лзамааӡо. Усҟангьы шаҟаҩ ԥсуа, уи аӡәгьы џьаргьы ианиҵаӡом. Аӡәы, ааҩык рҟынтәи аӡә дыԥсит, ааҩык рҟынтәи аӡә дыԥсит. Азакәан алацәажәара наҟ ҳаланагалацәеит ҳәа сгәы иаанагоит, иара нас абри азакәан иахәо иамыхәо ҳәа, нас убриоуп азҵаара зықәсыргылаз. Уи шықәсык ала иузгәаҭаӡом. Шықәсык ала иузгәаҭаӡом, макьана ишыжәбо ала, цқьа макьана лҵшәа ҳбаӡом. Ыҟаӡам. Уи хышықәса, ԥшьышықәса, хәышықәса аҭахуп. Ҳтема хадахь сиасыр сҭахуп, абри адемографиа анаҳҳәо, еснагь ҳтәылаҿы нас изныкымкәа ирҳәахьеит, еиуеиԥшым аҩаӡарақәа рҿы, адемографиа азҵаара аӡбараҿы даара ҳзықәгәыӷуа арепатриациа ауп ҳәа, арепатриантцәа, ҳаџьынџьуаа рыхынҳәра рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь. Аибашьра ааилгеижьҭеи 4000-ҩык инареиҳаны абра Аԥсны иаан инхоит. Абри ахыԥхьаӡара иалоуп ахәыҷқәагьы, абра ииз ахәыҷқәагьы. Аҭаацәара шаҟаҩы иаԥырҵада абра? Аҭаацәара иахьа нас, уи 25 шықәса раахыс шаҟаҩы иаԥырҵаз, нас астатистикагь хәыҷык ҳара, нас ажәытәтәи аамҭақәа иахьеи нас ҽакала иоуп, техника ҳасабла. Са абра саанӡа сахәаԥшуан, аҭаацәара 52 ҭаацәара 2014 шықәса инаркны иаԥырҵеит. 126-ҩык ахшара иит. Уи нас Аԥсны иқәаз роуп иазгәаҳҭо. Нас урҭ, 300-ҩык ахәыҷқәа иахьа ашкол ахь ицо, актәи ашкол инаркны 10-тәи акласс аҟынӡа. Ицәгьаӡам. Ицәгьаӡам. 62-ҩык ахәыҷқәа, нас ахәыҷқәа уҳәар ауеит, хәыҷык иаҳа зыгәрахь инеихьоу, Аԥсни, Аԥсны анҭыҵи, Урыстәылоума, Ҭырқәтәылоума, ҽаџьароума, аҵара рҵоит. Арра иҟоуп, нас уигьы, нас аҿарацәа рами, ацифрақәа ҳанрыхәаԥшлак, нас уажәы ҳара ани госстатистика ҳәа зҿу ҳанахәаԥшлак, аԥсуаа 120-ҩык, 120 000-ҩык иацны ҳауп рҳәеит. Ҳалақәа ааҳартып, шәҭахызар ихышәҭра, аха аиаша ҳҳәозар, иахьа Аԥсны 80 000 рҟынӡа аԥсуаа ҳауп инхо. Уаҳа ҳаиҳаӡам. Уи ахыԥхьаӡара аҳәарагьы гәаӷьуацәоуп, избан акәзар, Ну, игәаӷьуацәаӡам, аиаша азыҳәан ус ауп ишыҟоу. Шаҟаҩы ахшара ҳаураны иҟада? Убри азоуп изысҳәо, нас, ҳџьынџьуаа рырхынҳәра даара акыр ҳара, нас, ҳмилаҭ арҭбаара азыҳәан, рхыԥхьаӡара аизырҳара азыҳәан ицхыраагӡахон. Абри аибашьра ааилгеижьҭеи 4000 инареиҳаны хәыҷык имаҷӡами шәгәанала? Иҵегьы аартә еиԥш. Азин сышәҭозар, са саҭамыз хәыҷык, нас иаҳа убра аус ахьысуа азыҳәан са исҳәоит, аибашьра анеилгаз аахижьҭеи 10 000-ҩык иреиҳаны Аԥсныҟа игьежьхьеит. Нас иаауеит, ицоит, иаҳдыруеит. Иаауеит, ицоит, нас ишәгәалашәозар, аибашьра ашьҭахь Гәылрыԥшь араион, Бзыԥҭа ақыҭаҿы, абри қыҭак ҭдыртәааит, нас ашәанцәа ахьынхоз, ақырҭцәа ахьынхоз, агырцәа ахьынхоз, аха аибашьра ашьҭахь ауаҩы иахьа Ҭырқәтәыла дынхоит, мана Урыстәыла дынхоит, мана Шьамтәыла дынхоит. Уа ауаҩы зегьы имоуп. Ашкол ахь ацара иҭахызар деиқәыршәоит, ахшара диоуазар деиқәдыршәоит, аԥсҭазаара ахьчара азыҳәан деиқәдыршәоит, ашәахтә шәатәызар ишәатәы, ҳара хәыҷык ҳзакәанқәа еиқәымшәаӡеит. Иахьа ауаҩы дааны Ҭырқәтәыла Стамбул дшынхо, уааи Аԥсны унха, хәыҷыкгьы амла уакуеит, хәыҷыкгьы ахьҭа уакуеит, хәыҷыкгьы амҩа антәи аӡә дааины уиргәамҵуеит ҳәа аниоуҳәалак, 100-ҩык рҟынтәи, ну, хәҩык нкылоит, 10-ҩык нкылоит. Ҳара убри, ҳара Аԥсны аҳәынҭқарра, са саҿуп, нас, саҭамыз, нас, иахәҭам ак сҳәозар, аха убри ҳара иахьа ҳзымхьчаз азыҳәан ауп иахьа убри аҟара измаҷу. Еиҳахон. Ауаҩы знык иҭаацәа ныжьны, иабацәа рнышәынҭра ныжьны Аԥсныҟа данаа, уи иаанаго Аԥсны нхара иҭахуп, Аԥсны бзиа ибоит, ихәыҷқәа Аԥсны иааӡара иҭахуп, аԥсышәала ицәажәара иҭахуп, аха ҳара иаҳзымхьчаӡеит. Уи ҳара анысҳәо, сара ҳабра итәоу акәӡам, Аԥсны аҳәынҭқарра зегьы. Иҵегь аус рыдуларагьы аҭахызаргьы. Аус рыдулара имаҷӡам, аус рыдулара, нас, ҳара, саҭамыз идуӡӡан, нас, абри аҟәшақәа аҳәынҭқарратә еилакаҿы иҟақәоу, уа зегьы рыла абри аҳәынҭқарра аҩныҵҟа аҳәынҭқарра еиԥшроуп, ҳара абри шьоукгьы ргәы иақәшәаӡом, абри аҟара заҟашәҵои, абри абас изаҟалои, аха ҳара уи Аԥсны иҟоу, Аԥсны иқәынхо ҳрыцхраатә еиԥш алшарақәа ҳамоуп. Аха ҳара алшарақәа ахьынамӡо, иахьаҳзымхьчо, иахҟьаны хәыҷык иаҳа ахыԥхьаӡара маҷхеит. Акы исҳәарц исҭаху, исхашҭыр ҳәа сшәоит, репатриант анысҳәа азҵаара. Иаауеит, иашоуп, иааз, имаҷуп иааз, ус уҳәар алшоит, аха даҽа рыцҳарак ыҟоуп. Иааз, нас, сара хаҭала издыруагьы маҷӡам, нас, еиҳарак са исықәлацәа рацәаҩны иҟоуп, маҷк исеиҵбу, рызегьы аҭаацәарақәа рымаӡам. 10 шықәса ҵуеит инхоижьҭеи, 20 шықәса иҵуеит. Урҭгьы уи ауп апроблема ирымоу. Дааит, даԥсуп, аха ҭаацәа ԥимҵеит, абас еицуп, абна чаи дтәалан иржәуеит, абра итәоуп, аусурҭагьы уиҟара, ну, абри адаптациа ҽеила иаҳзыҟамҵазшәа сгәы иаанагоит. Избанзар, ара аҭаацәа аԥҵара маҷк ирцәыуадаҩхеит, насгьы программак ҳамазҭгьы арепатриациа аҩныҵҟа, ҭаацәа ирыланагалаз, хша зӡауз, Уаҭах иоура аԥхьа дыргыланы, аусурҭа иҭара аԥхьа днаргылан. Абас приоритетқәак ҟаҳҵазҭгьы ҟаларын, иаазгьы хәыҷык рхы иахәо иҟалар, рҭаацәарақәа ԥырҵар. Аҩбатәи еиҭа исгәамԥхо, арепатриациа аганахьала, абра зегьы ишәаҳауа исҳәар сҭахуп. Нас исзеилымкаауа, аԥсуа ӡӷабцәа, нас Шьамтәылантәи иааз аӡәык-ҩыџьак здыруеит, иашоуп, рхацәа арабцәан, нас иԥсуааӡамызт. Аха рхацәа ирылҵын, рхацәа ааныжьны, Аԥсныҟа иааит 400-ҩык ахәыҷқәа зманы аӡәык-ҩыџьамкәа издыруеит. Ара иахьааиз шәхәыҷқәа ԥсуааӡам ҳәа рарҳәо. Убри сзеилкааӡом, ишԥа, ан даԥсуаны, ан лыжәла рхылҵазар, аҷҷаҳәа рхәыҷқәа аԥсшәа рҳәозар, ауаҭах раҳҭаӡом, уи ҷыдала аус иҳадаҳкылаӡом. Рыдулатәуп, ус еиԥш иҟоу, избан, ҷыдала ауриақәа, ранду дуриазар, адунеи далкәыкәаан дааганы, насгьы узықәҭасуа жәлаӡам иаауа уахьгьы, маршьанаа роума, рыԥшроума, рсахьоума, рыхьӡқәа уаҳар, урыхәаԥшыр, аӡә дубар, аӡә духашҭуеит, ари ҳгенофондоуп, арҭ ҳашԥарыгәҭасуеи? Убри азы ҷыдала аҳәара ҟасҵоит сара ҳҳәынҭқаррахь, иан дыԥсуаз, ианду дубыхма, дызусҭазаалак ҳшьа злоу аӡәы ҳигәҭасыр ҟалаӡом, аԥхьаӡагьы ацхыраара иаҳҭароуп. Абри, Асҭанда, саҭамыз, азин адемографиатә сышәҭозар? Минуҭӡак, Асҭанда санлыцәцәажәоз илҳәеит, санлацәажәоз абрахь аефир ахь даасыԥхьарц, адемографиатә ҭагылазаашьа хьанҭоуп ҳәа акәӡам, акризис. Ахьанҭареи акризиси хәыҷӡак нас еиԥшӡам. Еиԥшӡам. Акризис ааны, Гәында, ишәҳәаз сақәшаҳаҭуп. Ус, нас аӡәгьы ихы наҟ игәы гәҭаужьыр, урыгәҭасыр ахәҭаӡам. Иааркьаҿны ишәҳәала, ҳаамҭа нҵәоит ирласны, макьана иҵегь азҵаарақәа сымоуп. Нас аҳәынҭқарратә еилакы убри азакәанқәа ирықәныҟәоит, азакәан аҿарбоуп, арепатриант урысшәала, аԥсадгьыл ахь ихынҳәыз аԥсышәала дыԥхьаӡоуп 1990-тәи ашықәсазы Урыстәылеи, Ҭырқәтәылеи, Урыстәылеи Кавкази рҿы имҩаԥысыз аибашьрақәа рҿы ирыхҟьаны Аԥсынтәыла ихыҵны ицаз иаԥсуоуп ҳәа иԥхьаӡо рыхшара дара, урҭ зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз ҳәа урысшәала иҳәозар, репатриант ҳәа иԥхьаӡоуп. Шәара ишәҳәо уи аҭаацәатәгьы сара ибзианы издыруеит, аҭаацәагьы аӡәгьы дагәҭамсит, иахьагьы ацхыраара роуеит, иахьагьы аҷкәын ауниверситет дҭоуп, аӡӷаб ашкол дҭоуп, егьырҭ ахәыҷтәы баҳчақәа ирҭоуп, аха уи ус ҭаацәак ала уи ари аԥсадгьыл ахь ахынҳәра аусура узгәаҭаӡом. Ҳара, нас, хәыҷык салалозар ауеит, аха ҳара зегьы ҳашьцәа бзиа ҳбоит, ҳаҳәшьцәа бзиа ҳбоит, Ҭырқәтәылантәи иаауа зегь бзиа ҳбоит, нас анахь џьара ианыҟоу, уи зегьы ртәы, нас, ԥыҭҩык. Аха нас ара Аԥсны ианааилак, Алиас, иааиз зегьы-зегьы усурҭа ҭыԥла еиқәыршәома, нхарҭа ҭыԥла еиқәыршәома? Нхарҭа ҭыԥ. Ҳаҟны аус иуеит аҷкәын, анхарҭа ҭыԥ имаӡам, анхарҭа ҭыԥ имаӡам, аха қьырала хәыҷык иахәгьы ҳаргьы ҳшәоит, уи аҷкәын итәы. Убри қьырала зынӡак исзеилкааӡом. Шықәсык ала ишәшәо қьырала уаҭах ахәан дыҩналҵар ауеит. Ԥарагьы аҟам, избан азин шәа иҟашәҵар шәылшо? Убри сзеилкааӡом, ианырҳәо азин ыҟаӡам. Азакәан ҟазҵо уаҩ иоуп, азакәан иухәарц азоуп, ҳара ҳзакәанқәа зегь иаҳмыхәарц иҟаҵаны ҳаҟоушәоуп са сгәы ишаанаго. Азин ыҟаӡам. Анцәа иџьшьаны, ман анцәа ирыцҳарала ҳара азакәанқәа ҳзыҩӡом. Азакәанқәа апарламент ауп, азакәан инажәгароуп, абри абас иалагалатәуп ҳәа инажәгароуп, азакәан урҽеир ауеит, иурҿыцыр ауеит, уара иуқәманшәалақәа ҳтәыла иахәозар, азакәангьы, азакәангьы ҳадаҳкылоит, зегьы ҟаҳҵоит, аха ҳара абни аԥхьа ҩ-проблемак сымҳәеи, аицлабреи аиҵашьыцреи. Убри абжә иахьа ҳашьа абра итәоу аус ҳацызуа ҳаницхраалак, нас ақыҭан итәоу ахәыҷы хҩык аишьцәа ахьоуа сара ақалақь аҿ сзынхаӡом, сзымынхо ҳәа зегь ҳара иҳазаауеит, иан, са сажәа ацсҵоит хәыҷӡак. Алашарба аграион аҿы аҩны ҳаргылеит, 40 уаҭах еиҳаны уаҭах гәаан, ус рҳәеит, нас, аԥсадгьыл ахь архынҳәра уиаҟара ауаҭахқәа зышәҭахуеи? Шәгәы иалымсын аӡәгьы. Иҟоуп аҭаацәа хәыҷқәа, иҟоуп аибашьра иалахәыз, иҟоуп аинвалидқәа, ауаҭахқәа убырҭ ираҳҭап рҳәеит. Иахьатәи амш азы шәнеир, ауаҭахқәа зегь ҳамырхеит. Хәҩык нхоит, 40 уаҭах ҭацәуп. Уи апроблемагьы ыҟоуп, исаҳахьеит. Изыҟалеи абри за атенденциа Аԥсны, дара ҳинтеллигенциа иреиуоугьы рҳәо ҳаҳауеит агәынамӡарақәа, изаҳҭахуи уахьынтә иаауа ҳа ҳтәқәа ирырҳәаруеи ҳәа. Изаҳҭаху са исҳәоит. Уи еиҳау 80 000 иахьа Аԥсны инхо ҳара, есышықәса 1000-ҩык иахьа абра ҳара иаҳтәым, ҳаԥсуара зтәым, ҳаламысқәа здызымкыло, ҳапату иқәымныҟәо, Иахьа иааны есышықәса абра анхара иаҿуп. Мызкахьы зқьҩык аауеит, авизақәа раҳҭоит, ара инҳархоит, апаспорт азыҳәан ҳнеины ҳрыдгылоит, зегьы ҳрыцхраауеит. Убырҭ ҽа хәышықәса рыла ҳара аԥсуаа, шәызусҭада шәара аԥсуаа, Шәача шәнеи? Аурысцәа рами изтәу Шәача, аха иахьа аурысцәа Шәача иртәӡам. Убригьы ҽа хәышықәса рыла абра Аԥсны иҟалоит, ҳара абри ҳаԥсадгьыл ахынҳәра аусқәа ҟаҳамҵар. Еилкаауп, Гәында, ара нас шәара фонд Кьараз шәахаҭарнакуп, уи маҷк игәыгәҭасыжьит уи атема. Фонд Кьараз аҭаацәа рацәа, ахәыҷы рацәа змоу ирыцхраауеит, иара убас социалтә ҭагылазаашьа ахьысҳауагьы иуадаҩу аҭаацәа ирыцхраауеит. Убри знык-зныкалатәи цхыраароума иҟашәҵо? Насгьы даҽа зҵаарак сымоуп, иаҳҳәап, ахәыҷы рацәа змоу аҭаацәа ани иаби аус рымуазар, аусурҭа ҭыԥла реиқәыршәара, убри џьаракыр шәфонд зацхраауама? Ишԥаҟоу убри аганахьала? Усурҭа ҭыԥла аиқәыршәара уи азҵаара иахьынӡаздыруа макьана иҳалшаӡом. Акы заҵәык иҳалшахьоу, Кьараз афонд ацхыраарала хы-ҩнык ргыланы, ахы инаркны аҵыхәанӡа ауаҩы дыҩналан дынхартә, абас хы-ҩнык аҭаацәарақәа ҩнарҵахьеит. Даҽа ҩнык абыржәы Ашбақәа, Лышькьындар аҩны аргылара иаҿуп, ушьҭа иҳалшар, ахыркәшарахь инеип ҳәа сгәы иаанагоит. Агьыс зныктәи ацхыраарала акәӡам, ҳара 800-ҩык рҟынӡа ацхыраара есымза изырҭо рсиа ҳамоуп. Агьыс ус аҩны, иаҳҳәап, аӡы змам ақыҭақәа рҿы, аҭаацәа рацәа, ахәыҷы рацәа змоу, аӡырԥха змам, насгьы аҽыкәабарҭақәа роума, абри дара ирыгу, зхы изамыхәаз, абарҭ рзы даараӡа ирацәаҩӡаны ирыцхраахьеит аӡырԥхеи аӡы рыҩны иааиуа аҵара аганахьала. Егьыс, ишышәҳәо еиԥш, зныктәи ацхыраара зырҭогьы даараӡа ирацәаҩуп. Абри аус аҿы зегь раҵкьыс ахаҵгылара ҳазҭоз «Винные воды Абхазии», Ачба Николаи Владимир-иԥа, еиҳараӡак иара ицхыраарала акәын абарҭ аҩнқәа рыргылареи, насгьы аибашьраҿы аинвалидцәа инхаз убырҭ рхәыҷқәеи, убырҭ рсоциалтә ҭагылазаашьа аиӷьтәра азыҳәаны еиҳарак абри ицхыраарала акәын ишыҟаҳҵоз. Агьыс ирацәаҩуп апартниорцәа иҳамоу, еиҳараӡак Аквафон, есымша иҳацхраауа, Аҟәа банк, ирацәоуп ус ацхыраара ҳазҭо, аха иҳазхаӡом, избанзар, зсоциалтә ҭагылазаашьа даараӡа иуадаҩу ауаа еиҳа-еиҳа иацло иалагеит. Агьыс аусурала аиқәыршәара азыҳәан саҭамыз, уи аграртә политика анеиҿаҳамкаа, уи ақыҭанхамҩатә министерство ҳәа зырҳәо аминистрра абарҭ апроектқәа ҟарымҵар, ҳқыҭақәа аԥсра иалагеит. Ара Арасаӡыхь снеин, сара бжеиҳараҩык нхаӡом, даҽа 10 шықәса рыла абна хылоит, абнақәа ҳиааиуа иалагеит. Ус ҳқыҭақәа рацәаҩхеит, ақьаԥҭақәа рацәахеит, аҩнқәа кажьны ицеит. Даара угәы ухьыртә иоуп, аиаша азыҳәан. Абри аусурҭа ҭыԥ ҟаҳҵарц азыҳәан Кьараз ҳхала иҳалшаӡом. Ари аҳәынҭқарра аграртә политика, аграртә секторқәа, абри анкьа игәхьаазго салагеит, аҭаҭын анаадрыхуаз, ақыҭа гәараҳәа рхы иахәо иҟан. Иахьа аҭаҭынгьы аадрыхуам, ачаигьы ыҟам, рхы излахәоз абри адгьыл иқәаарыхырц азыҳәан саҭамыз, аԥстәқәеи аԥсаатәқәеи нҵаны аԥш аҟәыд ирылоу уҭаацәа узныҟәгаӡом иахьа. Ақыҭанхаҩгьы игәы каҳаит. Исаҭашәымҵан, аха абри адепрессиа ззырҳәо, ақыҭа зегьы-зегьы иахатәеит, агәкаҳара ҳауит. Убри ҟаларц азыҳәан зегь раԥхьа иргыланы аусурҭақәа роурц аграртә политика анышьҭаҳамх, ҳқыҭақәа зегь ашәа акуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ара зегьы еимадоуп, иуҳәаша даара ирацәаӡоуп, саргьы макьана сызҵаарақәа рацәоуп, аха ҳаамҭа, арежиссиор адырра сылҭоит, ҳаамҭа ушьҭа зынӡа имаҷхеит. Убри аҟынтә, нас, аҵыхәтәантәи азҵаара шәысҭоит, шәгәаанагара саҳар сҭахын. Уажәы Аԥсны хәыҷы акәым, адунеи зегьы, ишысҳәаз еиԥш, ари зегьы ирзеиԥшу проблемоуп. Урыстәылагьы 1992 шықәса раахыс адемографиатә кризис ыҟоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Урҭ 2007 шықәса рзы ирыдыркылеит адемографиатә ҿиаразы аконцепциа, 2025 шықәсанӡа аус зуа. Нас ҳара усгьы егьҳамам, абри шьаҿа-шьаҿала имҩаԥаҳго адемографиатә политикагьы макьаназын, нас адемографиатә азҵаарақәа зыӡбо аполитикагьы макьанагьы иҟамзар ҟалап. Шәгәаанагара саҳар сҭахуп, иҟаҵатәуи? Уи ҳҳәеит ара, нас ҳдырраҭара зегьы уиоуп ҳазлацәажәо, аха зегь раԥхьаӡа иргыланы, иарбан мҩақәоу ижәбо абри ҳазлоу акризис ахьанҭара алҵра азыҳәаны? Уи асоциалтә ҩаӡара ашьҭыхра, аекономика ашьҭыхра, уи анаҩсангьы даҽа инструментқәак ыҟазар шәгәаанагарала, Асҭанда? Уигьы ԥыҭк аамҭагь ҳазхәыцуеит, ҳазхәыцхьеит, аха абас сара сгәаанагала абри иузыҟамҵо ус ыҟаӡам. Иааркьаҿны ԥсышәала уҳәозаргьы, аҵәца амаа шамам еиԥш, ианаҳҭаххаргьы амаа аҳҭо. Убас абри абыргцәа иҳамоу, абыргцәа рхы ааилакны, џьара уск рыӡбыроуп. Ҳара адемографиатә проблемақәа ҳарҿуп, аха сара, ну, сара убас сгәаанагарагь сымоуп проблемак, нас, убри апроблема аӡбара азыҳәан. Уажәы иҟоу амедицина аганахьала икоуҳаз рҳәо. Абри 35 шықәса инырҭысхьоу аӡӷаб, ҭаҳцәара иаламлаз, абри абыргцәа рхеилак ааҟаҵаны, абри изакәанлоума, мамзар ԥсуаҵаслоума, азин лыҭатәуп, ахшара иура лоурц азыҳәан, абри ИКО аганахьала. ИКО ҟаҵаны, иабан, иакымзарак амаӡам ҳәа сауп, абри ИКО ааҟаҵаны амедицина аганахьала, убригьы аҳәынҭқарра лыцхраауа. Ари азҵаара акыр аимак-аиҿак цәырнагоит ҳауаажәлар рҟны. Цәырнагоит, издыруеит, уахагьы уажәы Facebook иҟоу аԥсуара иақәнагом рҳәеит. Шәара шәгәаанагара, Лиана Гьаргь-иԥҳа, убри аганахьала шәгәаанагара? Минуҭӡак, аӡбара ҟаҳамҵар, ҳмилаҭ аиаӡара аамҭа ҳҭагыланы ҳауп. Ӡбарак аҭатәуп. Сара сгәаанагарала уи ҟаҵатәуп. Убри адагьы ҳазӷьацом. Избанзар, абжаҩык хаҵа имцеит, абжаҩык аҳәса аарымгеит, ани аӡәы есышықәса дысхьаӡом, саҭамзааит иахьысҳәо. Убри аҟынтә, ҳәарада, акы азыӡбатәуп ари. Абарҭ ачеченеццәа аибашьра ашьҭахь 45 шықәса, даара ҩбашьрак рхыргеит. Аиеи, убарҭ аибашьрақәа рышьҭахь даараӡа имаҷхеит рхыԥхьаӡара. Убри анмаҷха, иҟаҳҵарызеи ҳәа ианааилатәа абыргцәа ирыӡбеит. Абыргцәа ирыӡбеит. Аԥҳәыс хаҵа данзымца, лышықәсқәа анца, азин лырҭеит ахәыҷы длоурц. Хаҵа дымцаӡакәан. Ну, убри ала инхеит урҭ ажәлар. Рмилаҭ ахыԥхьаӡара шьҭырхит. Конечно. Уи аиҳабацәа азин рырҭеит, уи саԥхьахьеит, иҭысҵахьеит, аиҳабацәа еилатәараны, аха абри азин лымоуп ҳәа, уи ҳара уажә уи алацәажәара ҳалагар, уи зынӡак аԥсуара иатәым рҳәоит, ани иатәым рҳәоит, уи егьырҭ зегь аԥсуара иатәушәа. Аиеи. Гәында. Егьырҭ зегьы. Сара сгәаанагарала, иашоуп, садгылоит саргьы. Аԥсуара атәы ибзиаӡаны еилыскаауеит, аха ужәлар ас демографиатә катастрофа ҳәа изырҳәо ҳаин ҳанхықәгыла, абри аҿада егьырҭ зегьы рыла аԥсуара шьҭаҳхыр, сгәы иаанагоит, акымзаракгьы ҳахьӡом. Иҩбахаз, исҳәарц исҭаху, са избо ала, ҳара ҳдемографиа ашьҭыхра, ҳрепатриациа ада ԥсыхәа ҳамаӡам, уи агәра ганы сыҟоуп. Аха убри адемографиа аус аурц азыҳәан арепатриациа азакәанқәа ҿыцны ҳаиҭахәаԥшны, апроектқәа шықәсык инҭагӡаны, хәышықәса, 10 шықәса иҟаҳҵа, иаҳа хымԥада напы зыдкылатәу аусқәа, апроектқәа ҟаҳамҵар, ари ҳара ишаҳҭаху еиԥш, Ҭырқәтәылантәи, Шьамтәылантәи аԥсуаа гәакь ҳәа иаауа изыҟалаӡом. Убырҭ аартә еиԥш, абра рус еиҿыркаартә еиԥш иҟаҳамҵар, насгьы ҳажәлар рҿын аилкаара, урҭ рыда ԥсыхәа шҳамам, ҳадгьыл ахьчараҿы, ҳбызшәа еиқәырхараҿы, ҳбызшәа арҿиараҿы дара рыда ԥсыхәа ҳамаӡам, даргь ҳара ҳада ԥсыхәа шрымам еиԥш, убри аҟынтә, даҽазнык сазыхынҳәыр сҭахуп, зан дыԥсуо, зан дубыху, абарҭгьы абра ҳара иҳаҟаран амч анраҳамҭа, ҳхала ҳахәаӡом ҳҭагылазаашьа рҽеира. Абри Асҭанда илҳәоз ику азҵаара, асоциалтә ҳақәа рҟны ианалацәажәо, еиҳараӡак уи иадгыло аҳәса роуп. Аԥсуа хацәа уи аҿагылоуп, уи ԥсуараӡам рҳәоит. Уажәы шәгәаанагара здыруеит сара, аха ажәа шәысҭоит, ателехәаԥшцәагьы еилыркаарц азыҳәан. Минуҭӡак ажәа уаҳҭаанӡа даҽак, абри арепатриациа аганахьала зегьы ирҳәоит, шәгәы иалшәмырсын, арепатриациа ада ԥсыхәа ҳамаӡам ҳәа. Уи рыда ԥсыхәагь ҳамаӡам, аха ҳара абра аҩныҵаҟа ҳара ҳхатәы репродуктивтә ресурсқәа ҳамоуп. Уи зынӡаск ҳхы иаҳархәаӡом, уи ауп сара исҳәарц исҭаху. Урҭгьы, аригьы зегьы ҳхы иаҳархәар, иаша шәасҳәап, 3-4 шықәса рыла убри аҩыза демографический взрывк ҟалап, аха ҳхы Алиас, иаҳархәароуп. Шәгәаанагара. Сгәаанагара аԥхьа исҳәарц исҭаху, 100 шықәса раԥхьа абра Аԥсны ҳтәаны уи аҩыза азинқәа ҳаманы ҳцәажәозгьы, сара аԥхьа сыргылан схы хырҵәон. Уи 100 шықәса раԥхьа акәын, 100 шықәса усҟан зынӡа даҽа аамҭа. Иахьа шәахәаԥш, иахьа аҭагылазаашьа, нас, шәара иҭышәҵааит, иахьа аӡӷабцәа шааи, ҭаацәа иаламлац, аҷкәынцәа ҭаацәара шааирымгац, ну, 3000-ҩык, репродуктивный возраст ҳәа шәызҿу 3000-ҩык, 3000-ҩык аҳәса ико ҟарҵар, 3000-ҩык аԥсуаа ҳир, убри ала ҳаҽҳазҭыгома, 6000-ҩык аҳәса иахьа аҭаацәа иаламлар, урҭ рыхшара рзааӡома? Уигьы зҵаарақәами? Уигьы зҵаарақәоуп, сара убри аико зысҳәо аӡӷаб лхы иадылҵароуп, абри аико ҟалҵозар, ахәыҷы лхала дшылааӡо. Аиеи, еилыскаауеит. Уи аҟаҵара азыҳәангьы шаҟа аҭахуи? Аиеи, аха ҳара, шәазыӡбахә шәҳәоз, зан даԥсуо, заҳәшьа дубыхо, убарҭ ажәлар, аиаша азыҳәан урҭ рыда ԥсыхәа ҳамаӡам, избанзар, 25, 26 шықәса раԥхьа ҳара аибашьра ҳанаҿагылаз, усҟан аӡәгьы илеихӡомызт. Даԥсуоума иааз? Мана Ҭырқәтәылантәи даама, мана Шьамтәылантәи даама, мана Нхыҵ Кавказтәи даама, дадыгума, дашәуама, зегь ҳадаҳкылон. Иахьа Аԥсны, Кавказтәи атәылақәа раԥхьа акы азин змоу, ахатә ҳәынҭқарра змоу, ахатә аҳәынҭқарра аиҳабы дызмоу, иаҳԥырхагада аубыхцәа, ҳара Аԥсны ада уаҳа џьаргьы аԥсадгьыл рымаӡам, абазехқәа изҿу урҭ ашаԥсыгәқәа аӡәгьы зегьы Урыстәыла зегьы иалаӡны иоуп, Урыстәылагьы урҭгьы аӡәгьы иҭахӡам, ҳара иҳадаҳкылар. Иахьа бзиоуп, нас, 10 000-ҩык ааны 50 000-ҩык гьежьааит. Уаҵәы 20 000-ҩык ааны 10 000-ҩык ара инкылар, урҭ зегьы еибашьцәами, урҭ зегьы анацәами, урҭ зегьы ааӡаҩцәами, ихьчаҩцәами зегьы. Аха уи, мамоу, уи ҳара, сара абжьы абра ҳтәаны зегь шаҳзымыӡбо еиԥш, аҳәынҭқарратә еилакаҿгьы ҳтәаны уи зегь ҳзыӡбаӡом. Иаҭахуп аҳәынҭқарратә программа, аҳәынҭқарратә программаҿ Иҵуеи, 25 шықәса ҵит. Ишԥаҳҵари, ари иашоуп, 25 шықәса ҵит, апрограмма шықәса ҵит, аха дасу аӡәы инапаҿы абри ануп, ҽаӡәы инапаҿы аҽакала абас. Аҵыхәтәантәи азҵаара уажәы ара аҳәса ақәшаҳаҭхеит, хаҵак ҳастудиаҿы дыҟоуп, уи даҿагылеит. Ишысҳәаз еиԥш, Facebook аҿоума, егьырҭ аинтернеттә ресурсқәа рҿоума, убасоуп еиҳараӡакгьы ҳахьаԥхьогьы. Ииашазар ҟалап, нас абра изныкымкәа-ҩынтәымкәа иазгәашәҭеит, хеилаккоума, астратегиатә ҭҵаарадыррақәа роума, нас абыргцәа рхеилакоума, аҵарауаа, аԥхьагылаҩцәа ааилатәаны, мҩақәак азылхзар, зегь раҳа ихадоу ахықәкы раԥхьа инаргыланы, ҳмилаҭ аиқәырхаразы. Аԥсуара иаԥырхагоума, аԥсуара иазеиӷьума, нас уи зегьы-зегьы ирызхәыцны, аха зегьы ирхадоу ахықәкы ҳмилаҭ аиқәырхарами, убри иазеиӷьу ҳәаны ихәыцны амҩақәа ылхра, убри акәзар ҟалап иаҭаху иахьатәи ҳҭагылазаашьаҿы, ҳАԥсны хәыҷы акырӡа зхызгахьоу, аибашьра иалҵыз демографиатә кризис ҳахьҭагылоу, уи нас даара ирыцҳароу акоуп. Абри ала нас абас апессимисттә нотала адырраҭара ахыркәшара сҭахым, аха уажәшьҭа адырраҭара хыркәшатәуп. Амилаҭтә идеиа ҳамаӡам иахьа. Иҳамаӡам амилаҭтә идеиа. Убри ҳаур, хәыҷык иаҳа ҳаиднакылон. Ишԥаҳамам амилаҭтә идеиа? Иҳамаӡам. Зегь раԥхьаӡа иргыланы, сара сыхшара ирыздырӡом. Ҳабызшәа хьчароуп ҳа ҳмилаҭтә идеиа ҳәа сгәы иаанагон. Насгьы еиҭах ажәалагалак ҟасҵар сҭахын, исхашҭит. Абарҭ амашьына дуқәа змоу, уаҩы дызмыхәо аӷбақәа ирықәтәоу Аԥсны, зқьы-зқь мааҭ мызкы ирымхны адемографиа ацхраартә аҭаацәа рацәа змоу ирыцхраалазҭгьы, Аԥсны иҭанагало амашьына дуқәагьы, убырҭгьы зқьы-зқь мааҭ рымхны адемографиахь иҳашьҭуазҭгьы, абри аҩыза азакәан ҟаҳҵар. Иҟарҵааит убри аҩыза аналог, иуҩыза амашьына ныҟәигозар, илшоит ҳәа сгәы иаанагоит мызкы 1000 мааҭ адемографиахь иалеиҵарц. Абри аҩыза азакәан рыдыркыларц ҳәа. Адепутатцәа ҳахәаԥшуазар акәхап, Гәында иҟашәҵаз ажәалагалагьы иазхәыцуазар акәхап. Хымԥада, зегьы ирыцку амилаҭ аиқәырхароуп, аҳәынҭқарра аиқәырхароуп. Ҳаҭыр зқәу ҳасцәа, иҭабуп ҳаиҿцәажәара азыҳәан, ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟан адырраҭара «Агәҭыха», ҳара уаха ҳалацәажәон ажәлар ргәы иҭыхо, ргәы иҵхо азҵаарақәа руак, ҳтәыла адемографиа аҭагылазаашьа. Иааиуа ахашаҽны адырраҭара мҩаԥылгоит сколлега Руна Чагәаԥҳа, сара бзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҩаԥхьа ҳаиқәшәаранӡа. Бзиараз.